Neli kevang klengdun klengsarpo akehai atum lapen apra pusitame nelitum ladak reception committee president lapen secretary akehai atum. Lasi penang an nanglitum methang methang aterang akesung keboi alamthe aputhak nelitum zonal committee lapen reception committee aphan nangtum angton pen nangkachethan ponthek, labang ke nelitum zonal committee ahin pen pusitame dengpon iklo lapen ke reception committee ahin aphan pusitame alanglitum kecho kejun amo kadokave penang angton alamthe aputhak ke nangtum aphan angton pen nangpathan pon iknang. Lasi jasemet abang nelitum zonal committee ahin pen nangtum ison sonni lapuson akarju lapuson pusitame do. Koklo nanglitum isi abang abangke kethip ketheng ahormu katora lapuson alamthe aputhak pusitame dak klanglo. Lapen apra pusitame kengdongdang kedong along ko-an kepangtui pon nangji ma, halabangso alamthe aputhak me klanglo. Lapente langthe along langthai ma thai nangne ma, laso alamthe aputhak me nangtum paklang ponlo. Lasi jasemet pet abang abangke kethip ketheng ahormu abang abangke nelitum penang an ajir keding pen pusitame chingvai ponbomlo. Lasi ako nelitum apor do-iklang, penap angbong labangso kadokave pu reception committee lapen nelitum angbong pusitame kachingvai ponji aphan nelitum puthot ako matha pon thupikpo. Sitame dopo pu abang nelitum non manang kyak kethedetlo. Ta kepadoji aphan abang nelitum ta un-an ke bor-i pon lapuson ke nelitum chingvai pon ikbomlo. Lapente kengdongdang abang abang nangtum kangtui abang 3 feet abang nangji, feet 3 nangji. Athema laso kengdongdang kedong nangji ke nelitum ladak lo puchot kali, itum moning pusitame itum hat Taralangso along pusitame itum kachepatedunji along haladak pusitame feet 3 akengdongdang si semar nangkok ke. Lasi feet 3 akengdongdang kekat pensi nangtum abang chepate pon nangji. Lapente langthe along pusitame nangtum langthai pensi nangtum kekat chepate nangji. Athema langthaithe pulo tangte nelitum ke hadak kachonghong abang langjun vudet pon. Lasi langthai pensi nangtum abang labang kat nang. Lasi penang an nangtum kecho longle kejun longle mate methang methang pen aterang akesung keboi alamthe aputhak la kadokave nelitum zonal committee aphan angton nangthan ponthek lapen nelitum nangtum aphan nangchoro rete un-e nangchoro ponvek nangji. Athema penang an abang abang neli zonal committee amei puhoi pen pusitame nangtum aphan kachiningri ke lapu henlo. Athema nelitum khei ajutang apharman aphansi nangtum pini lapu-an non kethul me ariso ejang atum nangtum ning keparong pen khei ajutang reng nangji, khei ajutang bangsi ingthur pon nangji, la kadokave nangtum kematha pen non ove kimi atum nangtum lapu-an kacheto pon. Methang Singhason ahavar arlo lapu-an keboi kesung, lapu-an keduk ahavar arlo nangtum nai ul kadokave atum nangtum chini, ta chini puvoiphit pusitame nangtum dak aterang tin kejapon, aklengdun tengsarpo atum nangtum kematha pon keme, lapen anpara pusitame non ove kimi atum Karbi akhei ajutang jubat pon siti chang nangji, ring pon siti pangtang pon nangji, la ula nangtum kadokave pini kamatha pon thek pen, pini aningkan an ke nelitum ladak Terang 16 lapuson an abang nelitum along nangkachetong lapuson dolo. Lasi kedamtang aningkan pen nelitum matha dam pulo tangte, pining an aningkan abang nelitum Singhason along pusitame Terang 16 lapuson nangkachetong lapen nelitum ke Singhason arat ta jutang aphan kachinghon pon thek labangso asin abang ke pini arni nelitum along nangklanglo. Lasi kevangji apor ahut abang ke ilitum puan sose pining aningkan abang ke Terang 16 lapuson si chetong chot. Sitame kevang thuji aningkan abang ke Terang 16 puchot kali, Terang 20 ta sose lapuson abang aterang si itum chetong nangji. Athema pini nangtum kadokave pusitame chini, itum Singhason ahavar arlo ke kelang dam pute thekser reser, plang-o plang-phi, plang keplang kethi lapuson abangphu bangphi ave. Lapen anpara pusitame itum Singhason ahavar arlo methang ilitum ladak hithi kulat pusitame ilitum thetan hithi kulat lapuson ave. Lason thakthak si ilitum ahavar arlo ladak contractor lapuson pusitame keklemdun mesen mesen a-contractor lapuson abangphu bangphi ave. Anpara pusitame ilitum ke bang akaprek ahavar amei ason kali, akaprek ajonel ason lapuson kali, itum lapu-an akesung, Singhason ahavar arlo, lapu-an akesung keboi ahavar arlo pusitame ilitum ke methang isivet a-constituency alongsi ilitum ke isi ajon si ilitum ke chopinchong. Lasi labangso lapu-an kepaphihup a-constituency along pusitame ilitum isi methang a-zonal ilitum kachosemar un ke itum kaprek kaprek ahavar atum abangke itum aphan nangchorolo. Athema penang atum abang abangke alanglitum kaningri lapuson pusitame dolo. Non pini Langpher along sonson pusitame atum abangke ningrilo. Athema alangtum ladak kelangdam pulote aphai pusitame Karbi aphai pusitame ladak dopik te wai pusitame ladak ta hadak ta abangke isivet ajon si chopinchong unji lapuson pusitame alangtum aning hang te wai pusitame pini alangtum abangke chopinchong pon un-elang. Seta ilitum Singhason along ke lapu-an Karbi aphai ke-ong kekom. Si laso kekom along pusitame itum abangke non abangke itum ke methang kesung keboi keduk kelak kepupe pin pen pusitame itum abangke kedamtang an dari itum abangke methang jongjung ajon pen itum abangke klem pon bomlo, he jutang aphan itum abangke klem pon un bomlo. Lasi nanglitum kadokave aphan pusitame neli ahin pen choningri ke lalo, athema itum ajon sangkang aro abang abangke isivet a-constituency si isi ajon si chopinchong. Lasi laso ajon sangkang aro abangke mo pen neli pulo dak plang-o plang ke, keplang kephi abangphu bangphi pusitame ave, lason athaksi dak contractor pusitame mesen sen contractor lapuson ave, officer pusitame lapuson ave, non pusitame ilitum along penang an sakori keklem abangphu bangphi atum, lapente contract asosa keklem abangphu bangphi atum, lapente rong asar rup asar atum, lapen ke adon mekar atum itum aphan sekai isi hini lapuson nangkachirung nangkepidun pen pini ilitum ke penang an non ason pusitame itum pachun pon unlo. Hoitu ilitum along pusitame, komat me ilitum along pusitame areng ethi atum pusitame itum aphan nangrapdun labang dokokji, dokok tahai. Tame laso abang abangke lapu-an dolo pu abang ilitum zonal committee along lelelang, mo hoitu mo aphi dokok tahai. Sitame lasi nangtum along penang kecho longle, kejun longle lapusitame ilitum abangke methang khei ajutang pu ilitum chomatha pameka pensi kecho longle kejun longle moto along pusitame itum ning chopaningding pen abangsi akimi. Lasi un an lak kelun kekan kepamedun senji aphan abang abangke neli pini labangso aterang tin pen kevang aklengdun kengsarpo aphan neli nangtum aphan neli zonal committee amei phu jongjong pen nangtum aphan choningri pon-iklo. Lasi non la kecho kejun alamthe aputhak kadokave angton nangtum aphan apathan ponji aphan abang itum zonal committee amei phu ta do lapen itum achunbang ta do, alanglitum ahin aphan le angton apathanji aphansi neli ahin pen apor pi pon-ikpo.